Orèng nèka buru èangghep bâdâ errohna. Orèng nèka èangghep bâdâ nyabâna bilâ andi' duwâ' parkara. Sèttong andi' èlmo, duwâ' andi' katako'an ka Allah. Yo. Lah, anapa orèng ka'dinto mènabi ta' andi' èlmo èangghep ta' andi' nyabâ? Anapa orèng ka'dinto mènabi ta' tako' ka Allah ma' èangghep ta' andi' nyabâ? Karna orèng ka'dinto berarti ghun ajhâlân raghâna, tapè ta' bermanfaat dan tidak berfungsi sama sekali. Yâ napa para rabu mon ghun bâdâ malolo mon tadâ' essèna? Anèka bâdâ mènoman nèka, Pocari Sweat. Pocari nèka para rabu mon ghun bâdâna malolo, tapè tadâ' essèna, pangoca', ghâbây apa? Yâ ènom apana? Yâ, kan bâdâna kennèng jhuwâl. Iyâ, kèng modâ. Padâ bân nèka, larutan cap kaki tiga. Nèka bâdâna malolo kèng tadâ' essèna. Napa'an sè ènom? Jhâ' rèng essèna sè ènom. Betul? Maka ghulâ bân panjhennengngan, pong-pong ghi' odi' bâdâ è alam dhunnya, sè seppo ayo dhukung ta-pottrana. Ayo dhukung dhât-ngodâdhân, ma'lè andi' èlmo, ma'lè jhughân tako' ka Allah. Kènto ta' bisa èpèsa. Nèka ampon dhâbuna ulama, èlmo bân tako' ka Allah. Sabâb mon ghun èlmo malolo, tapè abâ'na ta' andi' rassa pangatako' ka Allah, apa yang akan terjadi? Sak-ngarosak. Sak-rosak. Justru dhâddhi perusak. Bâdâ bânnya' itu keterangan-keterangan neng Kutubut Turas, è kètab-kètab, bilâ ghulâ bân sampèyan pernah mondhuk, èdhâbuin, "Man izdada ilman wa lam yazdad hudan, lam yazdad minallah illa bu'dan." Sapa-sapa orèng sè atamba èlmona, kèng ta' atamba hidayana, ta' atamba pètodhuna, maka orèng jârèya bânnè jhân semma' ka Allah, bâli' sajân jhâu dâri Allah. Mon la sajân jhâu dâri Allah, èlmona ka'dinto bânnè kaangghuy abermanfaat ka abâ' dhibi', ka orèng laèn, ka masyarakat, tapè justru èlmona èghâbây sak-ngarosak. Bâdâ sè èlmo ghâbây sak-ngarosak. Bânnya'. Bânnya' èlmo èghâbây sak-ngarosak. Tapè bâdâ èlmo sè bisa mon tako' ka Allah ghâbây manfaat. Contona, jhâ' èlmo ka'dinto mènabi ghâbây sak-ngarosak. Pènter matematikana, pènter ngallè komana. Dâri sakèng pènterra tong-bitongan, pènter sè ngallè koma. Ghâruwa mon èallè komana bisa ollè ratosan juta kor allè koma. Koma ro allè koma, bânnè komana soko. Nah, mon komana soko bâu. Nèka koma ghuru allè, allè, sret, ghuru bisa ollè 100 juta, bisa ollè 200 juta. Ta' osa maèlang huruf, ngallè koma. Ghuru bisa èlang, ghuru. Pèssè bisa èlang. Bisa bhâi jhughân ghulâ bân sampèyan andi' èlmo, tapè hanya semata-mata mengeruk dâri pèssè kenikmatan duniawi tanpa berpikir ka'dinto ka orèng bhâkal ngarosak, ka orèng bhâkal masossa. Conto, abâ'na pènter tong-bitongan, sajân pènter sè mabudhu'â pèssè. Bâdâ tadâ'? Sip. Dâri pènter tong-bitongan, ghuru pas ngoca', "Ah, jârèya pèssè mon jhâ' èpoter, jhâ' èpoter, ta' èpaotang, jârèya ongghu ollè hasèl." Ta' èpaotang, kodhu ollè hasèl kèya. Di-budina apa yang terjadi? Marèpot ka orèng, marèkong ka orèng, masossa ka orèng, abâ'na dhibi' aromasa saporana bherḍâ. Abâ'na dhibi' aromasa hasèl, abâ'na dhibi' aromasa ghâghâ, tapi tanpa dia rasakan, dia sudah berdiri di atas penderitaan orang lain.